Ætli að frísbí gólfa í Keflavík, strákur? Já. Fólfa fyrir. Nei, það ekki fólfundur í Keflavík. En hérna, hann Þorsteinn á Hótel Keili ætla að reyna að koma hann í gang. Okay. Við erum með menn allstar. Það bara sama hvaða skítaskeri við erum á, við erum með niggas allstar. En það fólfullu þar að fara að segja. Já. Þið farið bara það sem fólfullu. Já. Já, en mér nú tek saman, mér vist ekki frá ágætt sko. Þannig að ég var með. Herra, hvernig líst ykkur á Keflavík Music Festival? Gæði gott sko. Við elskum Keflavík og við elskum Music Festival og elskum ólíkir. Hérna, þið hljótið eitthvað skemmtilega sögu úr Keflavík? Já, jú. Já, það var náttúrulega einmitt. Við elskum Suðurnes. Þú veist, það er í alvörunni þannig. Út af því að þegar við erum nýbúin að vinna hérna músitilur. Það er árið 99, 2000. Okay, og þá erum við bara, þú veist, löfléttir og þá byrja allir svona gæðir bara einhverjir partysar skilur, einhverjir sveitablapartar sem kom svona, hvað, velkomin í bransan, kallinn, hvað, og reyna að segja okkur hvað er að frétta, sko. Og þeir komu svona, hvað er það, fókuð gig? Já, hann var að fara að spila henni Keflavík, hérna Traffic, psh, það segja ykkur, þú veist, eigið ekki sjensan. Og bara sjöða Bötta, hérna basaleikara, bara, hann fekk bara á gómin hérna fyrir vikusi. Bara Birgit og Haugdal allir að bara berja alla það. Bara Jónsi svörtum hanskum, hann fekk dykk. Hann fekk dykk að það segjast helgi. Hann búið að drepa menn, hann búið að drepa einhvern banjuleikara með hvað hann stóra, greifunum eða eitthvað. Hann bara búið að drepa þessa gæja. Og við förum hann það bara, fuck it, förum bara til Keflavík, svo það gerist. Og við komum hann það að bara brjálu stemning, all fucking Njarðvík, Grindavík, Keflavík, Garður, Voga, Sandgeri, mæta allir þarna í hlýrum. Ekkert vesinn, nema þegar við fórum pásu, þá fórum út og slóust, sko. Aðla Njarlem náungarnir og Cap City náungarnir, fyrst og fremst. Svo komum við bara inn, veist, svo var ekkert vesinn, veist. Og við fengum svo mikið lof, það var svo fallegt, menn tók út þessi drastlið, sigti út á þessi titsinn, djötra gott. Þannig að þið eru elskjar á sviðinu? Já, Lúlli drafst á sviðinu, sama gig, og all sviðin sem voru bara Lúlli, dauður, eitthvað svona við heldum á honum. Svo einhverju svona tusk og hann var bara alveg búin að vera. Svo vaknaði hann bara eftir svona kannski fjögur lög. Svona það voru, hann drafst í bent nálgast. En svo vaknaði hann í einhverju í þér ekki bóðið eitthvað. Einhverju hef í hörðu, sko. Ok, en hvað lakar ekki mest til að sjá af erlendum tónlistaratriðum? Ég heitastur í Iggy Azalea. Iggy Azalea? Já, ég myndi segja það. Ég myndi segja það að það væri mjög gaman að sjá Iggy Azalea. Og ég myndi líka vel að sjá, Outlandish. Og ég meina, þú veist, auðvitað verður Tiny Temple náttúrulega illa, sko. Við erum að gleyma ykkuru. Já, svo eru öll dansstólasta senna þarna alveg hefði hræst líka. Monumental og svona, þú veist. Færist Monumental og svona, sýstum. Málega, þetta er alveg svona Monumental hátíð, skilur við. Þetta er ódýr miði. Miðað við hvað er óslega mikið á liði. Og þú veist, það er ekkert verið að raða inn á, það er bara verið seldir eins mikið af miðum og mögulegt er, sko. Þannig að þetta er alþýðu hátíð. Ok, en þið mættu bæta við einu atriði á hátíðina? Tupac. Og ég veit að Keflavík og Suðurnesin eru sammála með það, sko. Svona hologram system eða? Já, ég meina að sé það bara Suðurnesagæðin, þeir eru, þú veist, þeir farið sund í á Suðurnesinu. Menn eru með þögglef tattú. Það er pabbi, félagar minns, bara vinur okkar. Hann er með þögla tattú, gæðin er sko, hann er einhver skipper í fucking garði, skilur við. Er ekki hans höfn í garðinu? Það eru gamli náungar með þögla tattú á Suðurnesjum. Þannig að Tupac í hologram var geður. Það er svona draumur fyrir næsta ár. En ég ætla að spyrra greinni, ég þurfti að gefa, eða ekki gefa, það er svona að segja maður, fórna konum eða áfengi. Þá sérstaklega hafa hann að hlöf. Ok. Hvort myndir er fórna? Bara sem eftir Jú, þetta helst svo mikið í hendur, skilur við. Þetta virkar ekki, þetta er svo vel saman. Að rópa, þú getur ekki notið þess að fá þér ef þú getur ekki sigta. Nei. Það er svolítið. Þetta helst í hendur, það bara, erum við að fá okkur? Báum okkur, sigtum. Sigta,
þú veist, svo er maður kannski með sigtinu og er að fá sig á meðan maður er á sigtinu. Það er bara mjög algjönt, skilju. Og Bent man það ekki núna, en Bent gerir það líka, skilju. Hann er á sigtinu og er að fá sig. Sigtum finnst það sexy. Ég að kýla í mig rombana á meðan ég að leggja lóks. Það bara, þess að var ís. Bara svona basic, þriðvitaðskvöld bara. Já, alls konar dag. Ég var enda eftir að kasta hann. Herjá, hörru, við erum með það í frisbeególi. Hvað er hérna? En hérna, ég myndi... Já, við verum hér. Ef ég þarf að svara þessu, þú veist. Ef ég þarf að svara þessu, þá hérna, þá myndi ég, ég viðkenna. Ég myndi taka sigtin fram með þessu. Þú myndi taka sigtin fram með það er actually svona hands down, þá er áfengið eitruð, sko. Já, jú, það er rétt. Sigtir, sum sigtir eru eitruð, sko. Sérstaklega þarna í garði. Nei, þetta er alls ekki. Bara lofa á Suðurnesjum, what up? Herru. Kef sitt í maður. Fuck, let's go. Hvað er það? Blast rock midrange, nigga? Niggas be fall for nigga? Coming to your fucking Suðurnes! Sællinu, kef mús.